I ta konsiderá Huisje Hart e kas sino ta un di e kasnan mas bieu den Oranjestad. E fecha eksakto ku a trah'é no ta konosí i tin un potrèt di e kas saká na aña 1892 pero den literatura a saka un karta di un dominee ku ta data di aña 1830. Ta pensa ku e kas mes ta traha rònt di aña 1920, pues kasi 200 aña bieu. Ora ku tur hende mira e kas aki awe kedando kla, hopi lo a lubidá kaba ku e tabata un kas okupá pa chòler algun aña pasá. Awe ta pasando dor di su último tokenan pa e por keda kla. E ta ta hopi aña abandoná, dichtgemetseld, in mal estado. I par di tempu pasá m'a haña inspirashon, e gana pa kumpr'é pa restor'é, no? Algu leuk, un proyekto, un proyekto leuk. I m'a hasié, m'a kumpr'é, m'a drech'é, e ta kasi kla, falta e piso eigenlik. I voor de rest e ta kla pa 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 wordo verhuurd i wordo usá komersialmente. Prome Ministro Mike Eman a bishita Sergio Mansur awe mainta pa sera konosí di serka ku e trabounan hasi den mantenshon, renobashon i restaurashon di e kas aki ku te ku aña 2013 tabata pertenesé na famia Hart. Ta un invershon ku ta salvaguardiá un parti hopi importante di e historia monumental di Aruba i na e mesun momento e ta un invershon tambe ku ta kontribuí na e renovashon di sentro di siudat lokual gobièrnu a pone asina sentral den su metanan pa por duna Aruba un produkto ku no únikamente ta mas mihó, mas atraktivo pa e turistanan ku ta bishitá nos isla, pero tambe ku ta duna nos un reenfuerso tambe di nos identifikashon ku nos propio identidat. E trabounan pa por a mantené e mesun konsepto, e mesun arkitektura di ántes no a bai fásil, a rekerí hopi esfuerso, hopi tempu i sin lubidá, hopi plaka tambe. Nos a purba hasi sierto kos manera por ehempel e pida murai nos tras bo sa pa bo wak mustra hende kon e edifisio wòrdu konstruí. Nos a buska tegel pues toevallig awe mi a bestel nan despues di hopi buskamentu. E tegelnan outéntiko di bo sa di sement tegels 20 bij 20 e kolónan korekto i nos ta purba hasié lo mas mihó posibel i pa ya pa tòg skapa un parti chikitu di kultura òf di e historia tambe di Aruba. Kiko lo bai hasi ku ne no ta konosí ainda. Echo ta ku lo fit nèt pa un ofisina. Aunke tin vários interesado, e propietario no a disidí ainda ni ku ken e lo hür ni kuantu e lo hür tampoko. Bon, wak, ami ta kere un edifisio asina semper tin hopi mas karakter ku un blòki sement firkant, no? Dus, dus riba esei kaba tin un, e tin un benefisio ku ta mas gezellig, men ta bisa un hulandes. I, i e ta leuk, no? Un hende ta preferá bai den un edifisio bunita, e ta mas agradabel ku bai den un edifisio mahos, no? Dus, esei kaba e ta, e ta mas, ya, inviting, ta e palabra na ingles. Dus un hende ta haña mas kisas e inklinashon pa pa hasi negoshi òf pa sinta dal un dal un kòfi òf òf sinta kome algu den un edifisio asina ku den un edifisio ménos atraktivo. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Mester menshoná ku restorashon di monumento no ta un invershon barata. Hopi hende ta bisa ku nunka lo por saka e invershon aki bèk. Pero Serge Mansur a enfatisá awe ku e no a hasi e invershon aki ku un wou komersial, sino e ta hañ'é komo ku un arubiano ta mas importante pa nos konservá nos identidat, konservá nos kultura i nos monumentonan.